Oke guys, kita akan mengunjungi salah satu rumah korban banjir di Jakarta Selatan guys. Wow, ada lemari yang hancur guys. Ini lokasinya di Petukangan ya guys. Sangat luar biasa sekali guys, berantakan guys. Lantai berserakan, banyak sampah berserakan, baju-baju berantakan, dan semuanya serba berantakan. Untungnya lemarinya nggak ambrol guys. Lumpurnya sangat bau ya guys. Namanya juga bekas banjir guys. Di kamar juga berantakan nih guys. Ya kondisinya lah begini guys, namanya banjir ya. Kita tengok kamar mandi ada apa guys. Oh, ada sesuatu guys yang jatuh guys. Oh, ternyata ada kunci pas yang jatuh dari sini. Karena tingkat kemiringannya sudah parah, akhirnya kunci pasnya jatuh juga. Oke guys, sekian laporan dari kita. Semoga korban banjir segera tertolong untuk bantu bersih-bersih guys.